Legenda o Crvendaću, narodna priča. U davno vremena je živela jedna sasvim obična ptičica, svetlo smeđe perja, koja se ni po čemu nije razlikovala od vraca. Jedne zimske večeri, prevučena svetlošću vatre, ptičica se zavuče u jednu štalu. Unutra je zatekla majku, oca i novorođenče, a to ne beše niko drugi do Marija, Josip i mali Isus. Nije onda ni čudo što je u takvom društvu ptičica rešila tu da ostane. Sletevši na jasove da se divi bebi i greje na vatru. No u ova doba noći vatra zgasu i umalo li da se žar ugasi, ne, pomislila je ptičica, porodica će se smrznuti. Ptičica s mesta svete kraj ugljevlja i poče da mu pati krilima najjače što može, ne bi li se raspirila vatru. Od tog silnog truda žar se raspalio i iskre počeo da vrcaju, jer ptičica opazi da su joj prsa postala sasvim crvena, no nije prestajala da maše. Naposvetku se vatra razgorela, a ptičica srećna što je uspjela da pomogne. Začu anđelske glasove kako zvone u noći. Crvena će prsa od sada te krase, Crvendaću mali što Isusa spase. Snijeg sud pada, zvona zvone, srca mlada, vesele se, to je vrijeme ljubavi i mira, sretan Božić svakome. Snijeg sud pada, zvona zvone,